puilano khapang tahutai buksong kisa thangnai sal segango social media ni bisingtui viral wngmani o koktoma rok wngkha bukhung nilurani Debborma eba bwsaini mung Susen Debborma hisangni kok banglaimani kok wngkha bwsai phataro samung tangna thang tongmani yagulo bihigno nogo phaiye chelabai phone kok sawo eba chelano nogo tichogui muthu hwnui kok banglaimani kubuni chelabai chasamai chawo hwnui kok banglaimani aboni yagulo kok banglaiye bihigni lurani Debborma no bukha tai bui ta bukhungni lurani Debborma nogo phaikya bini nukhungo eba bukhungni lurani sawi khnarikha agiobo ang tongtotino kubuni burirono tui tongo hnai phiaba bwsaini bo tomadasa na bihini tomadasa abo tabo lukurok saiman senai abon bagino tini bukhungni lurani Debborma champa habar PSO phaiye kaisa FIR khaikya bwsai Susen Debborma ni mungoi nai tongdi chayakari paithak jora chini Kok TV channel bisingtui omang flino Omai ke jeng satuk jangmani bisingo je joto buri motha eba buri rokno nung bobo hai koi mungrok sanan musung ang buri rong ni thani hingka ang joto ni thani no suba su sanam tungo je omo hai satuk jak tongmani bising suba su sanam tungo ano bobo hai kai bebasta khairi mano mangan bobo ki ব্যবস্থা khairi mano mon bagita ke bo 28 tarikh phaya konoi an bihi boro hini baino sangkaja ngesangkai ma pore hingkai nin bihi goro no ini bai bo saka hingkai kuno ko gyalam ya ano hinpayu bo chala bai kok sai dong boro ni chala bai mane 3 mas ni pore abo o sakang go 28 tarikh phayu hingkai bo chala bai kok sai dong nin phun waiting mang ani phun to ani an thani to phun bo gorei kumini phun si bo jaiti gusti rok bai phano kok sai dong na bo phun thai ma sombai rok abo waiting mana ang to ke bai kok samani gorei ke bai kok ma sama bu gorei ke chala bai sa samai chawi tong ma bu gorei yang ko si buano tunam khayu rakai tamro ang bu kiri wang bui bai joto luk rok bai tambo hinjang no ang kiri bile lasi bu kiri bu nung thangnani bagi nung agiroko kuno kon jagaroko omo hai sono salary dihni rok digari kha sakang joto no jano bai kha bong garam ba sin boro rong wang jano ka borok salaya koni borok bui to borok kak di hinani joto no khapi dino hinu kaham kai tongai di hinu so ngete phanu ji ko kaham kai tongui de mano hine ang bobai thangi tongai kha thangi tongman pore hingai ko bo haimang si khai tong ka ang bobai hingai bo dikhe tongmanani tabuk ke je bo haino chau bobo hai rok abo kok ngan bihing no ta toni de hingai no gathangi ha korop phomnani obo hai kok rok chau bo sabna sa ko pumuino saharo phun bai omo hai rok ni saro tabuk nung tamonai buskango nini cherai mak tham tongo nung pusida mano na bobo hai rok nung mane ang buini no ko si tongui tongman ang cherai na hare ang budi khai tare nani mane cherai nin logi tongo tabuk ang cherai hingai bo bai mang acha nga tabuk nung jino no mai bupre sabre khamati nung tabuk thanao refer khlaika ta nung boba kiti se khabina ko de khabiyang ke nung noni kami hingke an kami hingai tokse ya tamo buti noni ko boba hai rok mulai mani tamni bagi champa hor pia ani busai ano ngo manai rok sano no bu pire sapire khayo nogo thandi rok nei nogo manai nai de rang puisa nai de rok nei ano bu pire sapire khayo tana rok nei ripiri ko gang le nogo sikeri hingang budi ka manai rang puisa talang manai omo hai busuk bisirong boina rok songjar ka teni ni cherai rok dang engkha tinjona korok tam kan cherai ani himbu sani bung letamo an busai ni bung le Susen Debborma bin para hangka basai bari rotiram para tabuk ke non tam hini nong luklai ro na nong nogo tam bo hai kebe murok ani onge nogo manai ya atirok chawta ko to kisu buku sitra chawo namanu phati ja purun atirok chawta ko to kisu every no ano abo haimang gundagi kongmang chawo ngai boni pore ngai bati khema no nok ni khlainya ni mang nai tongo ngai ang tong tutinyo abon pore ngai ang tong tutinyo te kubuni buri bai kubul kha kubulya konai
o burinyo telangui thamani pore hinggai 7 mas tongui kya boro 7 mas tongmani pore hinggai teisa nogo kipili phaiman pore hinggai nang Afrika bin nogora tongui tong nogon tongui bin nogon tongui tong je bo buri tlangi khari thangmani yagulo phano nge tabuk aboni yagulo no tam tam rok khlai tong tabuk bo bahai rok buri telangui thamani yagulo hingge buma buka kipili telang thangka o burinyo kipili telang thaman pore hingga noi ko o burinyo nahari phai yang nang baike tosi tong yaro kini bupre sapere kayu o bahai ke mangano nok ni nong anglokang ano phaji rogina nayo phaji rogina naga ke olokai ang nok ni horono nongkhori ma phai ka khari bai hongnogo phai ka jamtilago hingga jamtilago phaiya konoi iko kumui hong toni rikha no 3 mas hingga ang nongkhori phaimani